Izgleda da u našoj zemlji nedostaje kreativnih ljudi, jer osim srpske verzije serije Seranovi, ovog ponedeljka počinje i snimanje srpskog urgentnog centra. Ovu jesen na našim televizijama obeležit će srpske verzije neke od najgledanijih serija. Pored Seranovih koji se trenutno snimaju, ovog ponedeljka počinje i snimanje srpske verzije nekada popularne američke serije ER, kod nas prevedene kao Urgentni centar. Serija je poznata širom sveta, a najviše je zaslužna za popularnost Georgea Clooneyja. Njegovu ulogu u srpskoj verziji serije tumačit će Ivan Bosiljčić. Glavni junak serije biće Miki Manojlović, koji će kao bogati lekar postati šef klinike. Pored njih dvojice, u seriji će se pojaviti Borka Tomić, Katarina Radivojević, Ivan Jevtović, Marko Janjić, Bojan Perić i drugi. Reditelj je Stevan Filipović, koji se proslavio filmovima Šejtanov ratnik i Šišanje.